Pu abang e Pakistan lo, pu abang e India lo jo dei. Abang e jo, athe ta kedo lo jo. Ini lo chinglok sut ma hedi. Inut dam. Nang parcel abang nanglongdun-et lo jo. Lahenlo. Parcel abang. Oh, hem asor ke therang athak lok lagi. Busy pik pu yar he, non lo me. Ahormu abang ke, ador abang ke, ko-an ma pulo tangte. So, hello family. Angton aphanta adap kimi kardom ho. Dei ho lapen abang lo pulo tangte non abang ke, jo, hem asai ik klem lok lak lo pu hem asor abang ta di. Amatsi video nang shoot dunji abang apor avedet. Lalo. Lapen abang ke netum puja abang lang chinglu dam lok lo. Lapen arni hedi sopik an ni bon jo non ateng te. Nangtur phlak le apirthe pensi. Brightness. Brightness nangpa-ong ni pabon. Lapen ane kesoi angring ta nangdo lapen sose angring ta hedi do athema inghun he. Mane nangbinlo lapen ne abang pulo tangte non apar nesi kove hedi, ne nangchinglok pi-et mati laso apor, rot dam pong pong pu pu ya lo. Mane lapu nangjang lak lak lo mati amatsi non abang hedi. Mane rot dam pong pong pu pu ya lo. Lalo. Pini abang ke. Labang ahan pamen lok lo jo, nonsi. Pi ahan ma pulo tangte lake darling ahan jo, dali, dali ha. Lalo. Nanglitum jo rot thai lo non abang pulo tangte hadak ta rot ale jo. Lapen dak ta le jo. Dak ta rot elo. Hai elo. Lake amethang bop so jo mo la. Laso akove arong hedi lapu nangkangdoi mat he. Amatsi la ekta abang ke nangbop dun dak lo. Mane akove arong the hedi, akimi o kali. Athai no lasi lo. Akove arong ke asang vang thulo jo. Nangpaklang po dei. Jo, lahelo jo. Asang vang thulo. Ini lo, lost det lo. Rong an lo. Hadak rong ni, rong tho, rong phli lo jo heno. Lai phoi lo si, oh, ho la ta lo jo. Oh, la ta rong lo jo. Rong pho lo bong ke. Heno sop lo. Kove arong. Lahan ta rot dam nang le, no. Don marli atum labang e jo, athe ta kedo lo jo. Ini lo chinglok sut ma hedi, inut dak lo jo. Ini an athe ong ong pi jo, close chap lo. Asang ta kevang lilo, lapen abang hedi jo athe ta dopik lo. Jo nanglitum ta theklong lo kedi. Uf, ini lo rot nang-et lo jo. Kelos anpara kelos lo. Neke ahai kove ke athe do-an si kachepathe. Mane kapathe pulo tangte hedi. Ningkan kep ma, ningkan arkep nangkok. Ini ne lo jo. Los te lo. Okay, don atum, lapen abang ke. Non abang e, rot tang-et, ja tang-et lo jo. Lapen abang hedi hem ta, mane keklem abang hedi arleng avedet mati lalo. Ne nuvet, na ne keklem abang ta hemprek si kedo lo mati di. Amat hem pathir abang e. Ne si hem pathir ma jo. Ne si klem nangkok lo. Lapen abang e, ipi po ta kedo kedo lang he, ya seta sar o alo mati. Non abang pulo tangte nangklem dun ne. Lapen hem akam ta methang lo lapen ha. Bang hem akam ta methang lo jo. Kacheklem ni. Lalo angton akam ta hedi. Ne lo keklem ni. Lasi ahut pen ke video ta hedi van der chet chet. Titi lo lasi. Ane nangli ning oi-ik rin titari. Ane avedetji pu abang hedi. Matha nangne. Klem thu bomji lalo. Hem asolai nang ta ini kali ho, ka-control le den isi inutvet amonit bo jo. A few moments later. Abang ke an chobo pulo jo, non abang pulo tangte pi ahan ma pulo tangte lang-ok labang ke jo. Aduk so he lang-ok ke lapu abang e buti dolo jo. Acher cher ve ya de. Mata an choloklo. La lang-ok abang hedi chomepik an pulo abang. Adung an pen paklang pute. Oh, ai. Chomepik pu jo. La klang ponbom pon nangtum aphan ta de. Mo hem akam hedi nane klem ajat pen non abang ke an chothulo jo. Don marli atum langmepik an jo. Scenery. Non abang ke kam klem dam pu jo. Ekdom abek asek lo. Rit nong dam pu de ho, lasi nanglang-an bom angton ta. A border leng lo jo. Non abang ke hapu abang e Pakistan lo, pu abang e India lo jo de. Border along ansi dolo jo. Ekdom jo scenery langmepik a. Oh. Chongda damlok lo jo. Border along ansi do de ho. Rat atum. So, don atum, konatsi dam ma, konatsi kedoji ma pulo tangte non abang hedi. Non abang e nasi dam ma pulo tangte hormu he, hormu chingthum doni pu. Lasi vlogs abang nanglang-an bom de ho. Lapen arve kejang e chimit mepin an nang jo. Non anta lapen ahut pen ke arni sodang, ahut pen ke arve kejang jo. Non malom abang ke. Athe mane hai bai a-season lo mati, abotor lo mati jo di, non abang ke lasi lo. Arve ta jang nang are lo. Heno ne lo, arve jang ta jang nangkok lo. Athema kopi pulo ma pulo tangte arve jangje te hedi, hai bai longledetji, lapen epok aphan ta lalo. Te non abang ke hormu le ulai do nang de ho mo, hadak leng-et si nangpaklang thupo nanglitum aphan ta de. To, lasi vlogs abang le nanglang-an bom. Kedam lo jo, ka-ulai pu pulo. Nang parcel abang nanglongdun-et lo jo. La lo. Parcel abang. Mo ha hem si nangpaklang po. Ladak abang hedi unboxing si lo. Mo hem si unboxing dampo. De. Lasi nanglang-an bom. So, hello family. Jo, non si hem nangleng lang lapen. To, hormu ot abang pulo tangte puja. Lapen lake. Lahelo hormu abang e. Lapen kopi apotsi hem asor abang nangdundedetlo ma pulo tangte, nidung si do sita mo last si nangpaklang po de. Lapen non abang ahormu le lang lo nang mo. Tok puja ni sek po de. Lang nang de. Thalang, thalang, thalang. Lapu li lang la. La heno dak te hedi mo lar longledet po de. Ni po de. So no ko lagi kangsek po to. La, la, adi pen ni ko dong je. Kali, kali. Ten, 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 jo. You like it? Lahai lo di. Labang ke super bike dong aphan. Jo. You like it? Isivet abang hedi order longle, mane hini an hedi last lo, la-an si order lo. Isi si order po pulo he ma hini nangkok hat, haladak abang option ave te. Ka-order adim along abang. Lalo jo. Par ke super bike ta arji langmepik po di puja. Jo, jo super bike ta jo. Wah, kangni he, akimi lang ba. Lake hek nai lo bo. Lake mo hem bikok nai. Hek ta ke. Mo la hem lo te. Langme lo di. Ako yo, angin tan ke. Angin tan lo. Ako angin. Lahelo jo, ahormu abang ke. Ador abang ke, ko-an ma pulo tangte, 280. 280 ador abang pulo tangte. Lapen mo nanglitum jongsi di order di pulo tangte, aber comment section along nangpinon, a-link neli nangpi-ikdetpo lalo. Non abang pulo tangte, to, te pini a-vlogs abang ke la-an vetlo, lapen hem asor aphan nangpaklang pute ho. Jo, hem asor ke herang athak lok lok ke. Busy pik pu yar he, non lo me. Amat nangdodun apor avedetlo. Herang athak lok ma hoi. Ante. Oi ti. Choklo ya ta melo. To. Ante pini a-vlogs abang la-an avelo. Okay, tata, bye bye. Love you. Dei ho. Mo next vlog along chetong pame nang.